So, habe die Ehre miteinander. Weiter geht's bei Far Cry in Boarisch. So, wo sin mer denn gewesen? Mir müssen in Richtung Archiv müssen mer. Und da draußen geht's schon wieder voll ab. Gib auf, Alter! Für dich hat der Spaß jetzt ein Ende! Dir schieße ich direkt zwischen die Augen! Oh, es geht schon wieder richtig gut los. Und jetzt haben wir nicht nur die Soldaten am Hals, sondern auch die Trigene. Dich nehme ich Stück für Stück auseinander. Und die schießen nämlich auch zurück. Zeit für eine Wie gefällt dir das? Du bist erledigt, Mann! So, den haben wir nageballert. Jetzt nehmen wir mal das Ding da. Ach, das hat einen Granatenwerfer. Dir zeig ich, wer der Stärkere ist. Oh, das ist gut. Das ist doch ganz gut. Und der Zielfernrohr noch. So, schauen wir mal drauf. Dich zerreiße ich in der Luft. Macht dir das Spaß? Kommt hierher! Gut, sonst noch wer? Da haben wir einen Turm. Und vielleicht sollte man erst einmal den Trigen da unten abschießen. Ach, wir haben gerade noch eine Kugel. Ja, hat nicht groß interessiert. Lebt immer noch. Ach, da trampelt auch noch rum. Na wunderbar. Der, wenn uns trifft, dann sind wir weg, gell? So, das war einer. Aber da haben wir noch so einen Kollegen. Oh oh. Ich glaub, der, wenn uns trifft, dann sind wir weg, gell? Gut. Wunderbar. Ach so, das brauchen wir jetzt nimmer. Hey Bursche. So nicht. Au! Da oben. Und wo noch? Wir sollten vielleicht auch schauen. Oben am Westen vielleicht. Denn wir müssen jetzt da aussehen. Da haben wir Granaten fürs Gewehr. Muni. Medikit. Schrotflinten. Granaten. Aber keine Westen. Gut, wie immer halt. So, gleich mal nachladen. Für die hammer ko Munition mehr. Das heißt, wir sollten uns vielleicht einmal Ersatz suchen. Und wir müssen ins Archiv. Laufen wir einfach da um? Werd uns wahrscheinlich gleich abknallen. Ich hör jemanden grunzen. Ach, da draußen. Der kimmt jetzt aber net da rein, oder? Hallo? Ach, da oben war er. Und da ist der andere. Also so schauen die aus, die Dinger, die erst schießen können. Aha, da en kleinen Fehler. Und wir laufen mal da durch. Ich glaub, da sind wir etwas sicherer unterwegs. Hoff ich zumindest. Dieser Dampf ist heiß genug, um jemanden zu rösten. So, dann gehen wir eben da um. Granaten, oder? Kann man die mitnehmen? Na, wir haben das Inventar voll. So, und jetzt, wo müssen wir hin? Jetzt uffi und obi. Wollen wir uffi? Oder wollen wir da hinten? Aber da ist Dampf, also können wir da nicht vorbei. Also an den heißen Dampf, weil wir sonst geröstet werden. Das heißt, wir gehen wieder zurück und über die Treppen uffi. Können wir da um? Ja, einigermaßen. So, im Archiv sind wir noch nicht. Also das heißt, wir müssen noch ein Stückel rennen. Halt aus. Da ist gerade einer runtergefallen. Wahrscheinlich ist er Opfer geworden von den Trigene. So, wir sind wieder heraußen. Oben gibt's einen Gleitschirm. Und scheinbar bricht endlich mal wieder der Tag an. Wird eh mal Zeit. Wir bleiben mal auf der Knarre. Also die stecken auch gut ein. So ist's ja nicht. Also kann das nochmal richtig lustig werden. So, wir fliegen ein Stückel und zwar wohin? In die Richtung. Ja, da haben sie uns schon wieder entdeckt, die Viecher. Wo landet man denn am besten da herum? Ich glaub, da sind wir in Sicherheit. Fürs Erste. So, zacki, da sind wir schon. Und bleiben in Deckung. Wir legen uns mit den Großen nicht groß an, wir hauen ab. Und zwar so schnell wie möglich. Nur bin ich mir nicht so sicher, ob wir da einfach so hinkommen, wo wir hinwollen. Da geht's nämlich weit oben. Ich tät einmal sagen, da plumpsen wir runter und sind tot. Das heißt, wir müssen außen rundum. Un des heißt a, an die dri gehn i vorbei. Kenne mer einfach do obe? Do vielleicht? Ach du meine Fresse. Oh, do is noch einer, lod noch. Ach, do is noch einer. Ja. Ja, Leit, so schnell geht des. Also mit dene is nix zu spaßen. Des heißt, nochmal von vorne. Tja, es is natürlich die Frage, wohin. Vielleicht bleiben mer auf dem klaren Weg do. Ja, e bissel Schaden hammer gemacht. Zwar net viel, aber immerhin. Kenne mer denn do rubber landen? Ja, do sin mer. Ja, un die annere wissen a, wo mer sin. Wunderbar. Verschwind! Wo is er denn? Oner wickert. Des war der zweite. So, un Nummer 3. Wo is denn der Große hie? Der is irgendwo do hinten gestiefelt. Jetzt, wenn mer aber obe gingen, werd er uns wahrscheinlich abknallen. Do sollt mer vielleicht einmal nochlodn. Schalt mer mal auf Granaten um. Un dann nemme mer mal die Schrotflinte. Ich hoff, der is wickert. Ja, wahrscheinlich eher net. Wenn er net grad rumliegt. Is er des? Nein, is e Kleiner. Des heißt, der andere stiefelt noch irgendwo do hinten rum. Do is er. So, des war's mit dem. Un ich hoff, mir kommen do hinten rundum irgendwie. Zumindest hab ich en Weg gesehen. Hammer wie irgendeine Karten dabei? Net so wirklich. Un es war net schlecht, wenn jetzt einmal e Speicherpunkt kemma dät. Denn jetzt war mer grad e bissel in Sicherheit. Jetzt vielleicht? Ah, net. So, do war er. Ganz gut. So, jetzt muss ich mich kurz orientieren, wo mer hin müssen. In die Richtung. Pass auf, do geht's wieder obi. Ach du meine Fresse. Ja, der schießt also auch im Nahkampf mit die Raketen. Das heißt, Nahkampf is schon mal gar nix.